Goedemorgen, Vader, Heer Jezus, Heilige Geest. Dank u, Heer, dat we hier samen mogen zijn. Het is allemaal door uw genade dat we steeds bij elkaar mogen zijn. Dank u ook voor uw verse genade, elke morgen weer opnieuw, Heer. We willen uw troon naderen deze morgen, Heer. We leggen ons leven in uw hand. We geven alles in uw hand, Heer. Want u bent onze schepper. U bent onze Heer. U weet alles. U kent alles, Heer. U weet onze harten. U kent onze harten. Wilt u ons verder leiden, ook in deze samenkomst, in deze samenzijn, dat onze aanbidding en alles wat we doen, u welgevallig mogen zijn, Vader. Vader, in Jezus' naam, dank u voor uw heilig bloed, Heer Jezus, die ons reinigt, die ons gerechtvaardigd heeft en die ons waardevol maakt voor uw troon, Heer. In Jezus' machtige naam, we danken u voor alles. Halleluja. Amen. Amen. I can't wait for eternity. They're all already singing, holy, holy, holy are you, Lord. Just to bow down before your throne, see your face, I'll cry out, 'cause you are holy, holy, holy are you, Lord. Jesus, King of kings, Jesus, majesty, Jesus, King of kings, Jesus, majesty. I can't wait for eternity. Join the song they're already singing. Holy, holy, holy are you, Lord. Just to bow down before your throne, see your face, I'll cry out, 'cause you are holy, holy, holy are you, Lord. Jesus, King of kings, Jesus, majesty, Jesus, King of kings, Jesus, majesty, Jesus, King of kings, Jesus, majesty, Jesus, King of kings, Jesus, majesty. Standing with those who have heard, well done, proclaiming forever that you're the one who's faithful, faithful, faithful are you, Lord. What can we give you but endless praise? The heavens roar as we shout your name is Jesus, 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 you are Lord. Jesus, King of kings,
well done, proclaiming forever that you're the one who's faithful, faithful, faithful are you, Lord. What can we give you but endless praise? The heavens roar as we shout, your name is Jesus, Jesus, Jesus are you, Lord. Jesus, King of Kings, Jesus, Majesty, Jesus, King of Kings, Jesus, Majesty. Jesus, King of Kings, Jesus, Majesty. Jesus, your King, Jesus, you are my Majesty. Hallelujah. We shout your name, you're King of Kings. You are God of gods. You are worthy, worthy to be praised. You are worthy to receive the endless praises. Jesus, King of Kings, Jesus, Majesty, Jesus, King of Kings, Jesus, worthy, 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 Lord. Another glimpse of glory. We sing once more. You are worthy, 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 Lord. Forever, forever. Worthy, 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 Lord. Another glimpse of glory. We sing once more. Oh, worthy, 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 Lord. Forever, forever. Worthy, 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 Lord. Another glimpse of glory. We sing once more. Oh, worthy, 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 Lord. Forever, forever. Jesus, King of Kings, Jesus, Majesty, Jesus, King of Kings, Jesus, Majesty, Jesus, King of Kings, Jesus, Majesty.
is the Lamb, worthy is the Lamb. You are holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. You are holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. Amen. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. Holy is the Lamb, holy is the Lamb. Righteous is the Lamb, righteous is the Lamb. Jesus is the Lamb, Jesus is the Lamb. Tear down these idols and every stronghold. Tear down religions and all of my self-righteousness. Tear down religion and all of my self-righteousness. I want encounter, a real encounter. Tear down these idols and every stronghold. Tear down all judgment and all of my pride. Tear down religion and all my self-righteousness. I want an encounter, a real encounter. I say yes, yes, yes to your love, yes to your freedom. I say yes, God, yes to your heart and all of healing. Your ways are higher, Lord, I surrender. I come to you just as I am and say yes, yes to Jesus. Come to you open, God, I am ready for all that you promise, for all that you are. So pour out your spirit, pour out your presence now. Want an encounter, a real encounter. I say yes, Lord, yes to your love, yes to your freedom. I say yes, God, yes to your heart, all of your healing. Your ways are higher, Lord, I surrender. I come to you just as I am and say yes, Lord, yes to Jesus. I say yes, yes, yes to your love, yes to your freedom. I say yes, Lord, yes to your heart, yes of your healing. Your way are higher, Lord, I surrender. I come to you just as I am. I say yes, Lord, yes to Jesus. I come to you open.
am ready for all that you promise, for all that you are. Pour out your spirit, pour out your presence now. I want an encounter, a real encounter. Lord, I am desperate, a real encounter. Lord, I am desperate, a real encounter. I say yes, yes, yes to your love, yes to your freedom. I say yes, God, yes to your heart and all your healing. Your ways are higher, Lord, I surrender. I come to you just as I am. I say yes, yes, yes to Jesus. You will rebuild, you will restore. Lord, I believe you will do say you are. You will rebuild, you will restore. God, I believe you are who you say you are. God, you're believing you will restore. God, I believe you are who you say you are. I say yes, Lord, yes to your love, yes to your freedom. I say yes, God, yes to your heart and all of your healing. Your ways are higher, Lord, I surrender. I come to you just as I am. I say yes, yes, yes to Jesus. You will rebuild, you will restore. God, I believe you are who you say you are. You will rebuild, you will restore. God, I believe you are who you say you are. I say yes, yes to your love, yes to your freedom. I say yes, Lord, yes to your heart, yes for your healing. Your ways are higher, Lord, I surrender. I come to you just as I am. I say yes, Lord, yes to Jesus. I say yes, Lord, yes to Jesus. I say yes, Lord, yes to Jesus. See, I'm now a new creation in Christ. The old has gone, there's new life. I live by faith, not by sight. See, I'm now a new creation in Christ. The old has gone, there's new life. I live by faith, not by sight. There is a new name written down in glory that is mine, and it's mine. I've met the author of my story, and he's mine, and he's mine. There is
was lost in shame, could not get past my blame until he called my name. I'm so glad he chased me, darkness held me down, but Jesus put me out. I'm no longer bound. I'm so glad he changed me, see I'm now a new creation in Christ. The old has gone, there's new life. I live by faith, not by sight. There is a new name written down in glory, and it's mine, and it's mine. I've met the author of my story, and he's mine, and he's mine. There is a new name written down in glory, and it's mine, yes, it's mine. I've met the authors of my story, and he's mine, and he's mine. Sin had left me blind, but Jesus opened my eyes. Now I see his light. I'm so glad he changed me, now I'm walking free. I've got a victory, sin is all over me. I'm so glad he changed me, see I'm now a new creation in Christ. The old has gone, there's new life. I live by faith, not by sight. There is a new name written down in glory, and it's mine, yes, it's mine. Oh, I've met the author of my story, and he's mine, and he's mine. I am who I am because the I am tells me who I am. I am who I am because the I am tells me who I am. I am who I am because the I am tells me who I am. I am who I am because he tells him who I am. I am who I am because the I am tells me who I am. I am who I am because the I am tells me who I am. It's a new name written down in glory, and it's mine, and it's mine. I've met the author of my story, and he's mine, and he's mine, and he's mine, yes, he's mine. Jesus is mine. Jesus is mine. Everywhere I go, everywhere will be. Jesus is mine. Jesus is mine. He's mine. Everywhere I go, everywhere will be. Jesus is mine. Hallelujah. Jesus is mine. Hallelujah. I have a new name written down in glory because of Jesus, because of the blood of Jesus. Hallelujah. Amin. Jesus is mine. Hallelujah. Luar biasa. Onze God is een geweldige God. We willen hem gedenken. Tuhan kita adalah Tuhan yang ajaib, kita mau memperingatinya. We willen hem gedenken wat hij gedaan heeft, Jezus Christus. Kita mau memperingati apa yang sudah Tuhan Yesus lakukan buat kita.
Hij heeft zijn leven gegeven voor ons. Dia sudah memberikan hidupnya buat kita. Hij heeft alles gegeven om ons Ja, te sudah. redden. Dia sudah memberikan semuanya untuk menyelamatkan kita. Het is nu aan ons om deze volmaakte, volbrachte offer te aanvaarden. Dan sekarang ada di tangan kita untuk bisa menerima semua pengorbanannya yang sempurna. Als we nu communion doen, is om hem te gedenken en alles wat hij gedaan heeft. Kalau sekarang kita mau mengadakan perjamuan untuk mengingat semua yang sudah Tuhan lakukan buat kita. We willen hem danken voor het eeuwig leven die hij aan ons gegeven heeft. Kita mau mengucap syukur buat kehidupan kekal yang sudah Dia anugerahkan buat kita. En het leven in overvloed. Dan hidup yang penuh dengan kelimpahan. Zonder tekortkomingen, dankzij Christus. Tanpa ada kekurangan, semua berkat Tuhan Yesus. Heer Jezus, dank u voor uw volbrachte offer aan het kruis. Tuhan Yesus, terima kasih untuk pengorbananmu yang sempurna di kayu salib. U nam het brood en u brak het. Engkau mengambil roti dan memecahkannya. En u zei, dit is mijn lichaam. Dan engkau berkata, inilah tubuhku. Tot redding van ons leven. Yang untuk menyelamatkan hidup. Gebroken voor u. Sudah dipecahkan untukmu. Gebroken voor ons. Dia sudah terpecah untuk semuanya. Lichaam van Christus. Tubuh Kristus. Heer Jezus, dank u wel dat u in ons leeft, dat u met ons gaat. Tuhan Yesus, terima kasih Engkau hidup di dalam kami dan berjalan bersama dengan kami. En u nam de beker, een beker van uw bloed. Engkau mengambil cawan dari darahmu. Bloed van het nieuwe verbond. Darah dari perjanjian yang baru. Tot vergeving van onze zonde. Yang menjadikan pengampunan atas segala dosa kami. We zijn opnieuw verbonden dankzij het bloed van Christus. Kami dihubungkan kembali berkat dari darah-Mu Tuhan Yesus. Zo hebben we een fantastische leven samen met u, Heer. Sehingga kami mempunyai hidup yang sangat ajaib berkat kasih karunia-Mu Tuhan Yesus. Bloed van Christus tot reiniging van onze zonde. Darah Yesus yang menyucikan dosa-dosa kami. Tot rechtvaardiging van ons leven. Yang membenarkan hidup kami. Bloed van Christus. Darah Yesus. Dank u, Heer Jezus, voor alles wat u gedaan hebt voor ons. Terima kasih Tuhan Yesus buat semua yang sudah Engkau lakukan buat kami. In Jezus' naam. Dalam nama Yesus. Amen. Amin. Halleluja. Het is nu aan Michael. Saya serahkan kepada Michael. Ik dacht dat Ika iets wou vertellen. Oh ja, benar. Ayo. Nice try. Nice. We have tried it very nicely. And receive it nicely. Amin. Goedemorgen. Iya, saya mau membagikan sesuatu yang diperkatakan sama Michael. Oh, gitu. Goedemorgen iedereen. Het is leuk om jullie weer te zien.
Selamat pagi semua. Senang sekali kembali berjumpa dengan kalian. We zijn vandaag in Leuven. We hebben een klein weekendje gedaan in Leuven. Kami hari ini masih di Leuven karena kami berweekend di Leuven. Kami kemarin di Leuven loh. Oh ya? Kemarin Ika juga. Iya, Oh ja. Oh, saya nggak ketemuan. oh ja. En jullie horen misschien Benaya op de achtergrond. Dan mungkin kita ada yang bisa dengar Benaya di latar belakang. Is actief. Benaya lagi aktif. Ja. Maar ik wou vandaag iets heel kort delen met jullie. Dan saya mau membagikan sesuatu dengan saudara-saudara sekalian. Misschien kennen jullie het al. Mungkin kita semua sudah tahu, sudah kenal. Het gaat over Gods gunst, God's favor. Mengenai favor dari Tuhan. Kunnen jullie het scherm goed zien? Ja. Oké. Daar is Benaya. Ja, oké. Eigenlijk, ik heb het een keer opgezocht, favor, maar jullie kennen het misschien wel. Volgens het woordenboek, de Merriam-Webster woordenboek, is dat in het Engels friendly regard shown toward another, especially by a superior. Mungkin kita tahu arti dari perkenanan ini di bahasa Inggris. Perkenanan ini menurut terjemahan dari yang disebutkan Michael tadi, artinya kebaikan atau pertemanan yang ditunjukkan antara satu sama lain, terlebih melalui seorang superior. Ja, kayak your boss or something, ya. Gunst is iets dat je aan iemand kan geven of dat je kan krijgen. En dat is meestal van iemand die boven jou staat of zo, dat je een gunst krijgt. Maar het kan ook op hetzelfde niveau zijn. Perkenanan itu biasanya sesuatu yang bisa kita dapatkan atau sesuatu yang bisa kita berikan. Dan biasanya juga ini sesuatu yang kita dapatkan dari atasan kita, dari seorang yang lebih atas levelnya dari kita. Ja, en het belangrijkste is dat we de gunst van God hebben natuurlijk. Dan yang terpenting tentu saja adalah perkenanan dari Tuhan. Maar eigenlijk hebben we Gods gunst al gekregen. Tapi sebenarnya perkenanan Tuhan itu sudah kita punya. Als we bijvoorbeeld lezen in Efeziërs 2, vers 8 en 9, en dan staat er daar, want uit genade bent u zalig geworden door het geloof, en dat niet uit u, het is de gave van God, niet uit werken, opdat niemand zou roemen. Kita bisa dilihat di Efesus 2 ayat 8-9, sebab karena kasih karunia kamu diselamatkan oleh iman. Itu bukan hasil usahamu, tetapi pemberian Allah. Itu bukan hasil pekerjaanmu. Ja, Jangan ada orang yang memegang diri. Ja. Dus eigenlijk, het gaat hier over genade. Genade is eigenlijk ook, grace in het Engels, is ook wat we gekregen hebben van God. En dat is ook een gunst van God eigenlijk. Jadi ini juga berkaitan dengan kasih karunia dari yang kita terima dari Tuhan, dan ini ada kaitannya dengan perkenanan dari Tuhan. Dus op het moment dat wij tot geloof gekomen zijn,
hebben we al Gods genade, Gods gunst gekregen. Jadi saat kita menerima Tuhan, percaya sama Tuhan, saat itulah kita menerima perkenanannya. Ja. In Psalm 5, vers 13 staat, u immers zegent de rechtvaardige Heere, u omringt hem met goedgunstigheid, dat is eigenlijk gunst, als met een schild. Seperti tertulis di Mazmur 5 ayat 12, sebab engkaulah yang memberkati orang benar. Ya Tuhan, engkau memagari dia dengan anugerahnya seperti perisai. Een rechtvaardige is iemand die gerechtvaardigd is. En we zijn eigenlijk allemaal door Gods genade gerechtvaardigd. Orang yang dibenarkan adalah seorang yang sudah dibenarkan. Dan kita semua adalah orang-orang yang sudah dibenarkan oleh Tuhan. En dan, we lezen hier in Psalm 5, vers 13 of vers 12 in het Indonesisch, dan hebben we ook al Gods gunst gekregen. We zijn zelfs omringd door Gods gunst. Dan kalau kita baca di Mazmur 5 di Terjemahan Indonesia ayat 12, kita semuanya sudah mendapatkan perkenaannya itu karena kita dipagari, dikelilingi oleh orang-orang lain yang menjadi seperti perisai buat kita. Ja. Dus Gods gunst kan je eigenlijk niet verdienen. Het is al op je als kind van God. Perkenanan Tuhan itu tidak dapat kita apa ya bahasa Indonesianya kita hasilkan. Ya nggak tahu. Ya. Karena ini sudah kita punyai sebagai anak dari Tuhan. Ja, God heeft het al gegeven aan ieder kind van hem. Karena Tuhan sudah memberikan perkenanannya kepada setiap anak-anaknya. Eigenlijk is God zelfs op zoek naar mensen om te zegenen met zijn gunst. Dan Tuhan juga sebenarnya bahkan mencari orang-orang untuk bisa Dia berkati dengan perkenanannya. In het Oude Testament was God al op zoek naar mensen. En dat lezen we in 2 Kronieken 16, vers 9. Want de ogen van de Heere trekken over de hele aarde om zich sterk te bewijzen aan hen van wie het hart volkomen is met hem. Yang itu kita bisa lihat di Tawarik 16 ayat 9a, karena mata Tuhan menjelajah seluruh bumi untuk melimpahkan kekuatannya kepada mereka yang bersungguh hati terhadap Dia. God is altijd al op zoek geweest om mensen te kunnen zegenen. Tuhan itu selalu terus-menerus mencari orang-orang untuk bisa memberkati orang tersebut. God is een God van genade, van gaven, van zegeningen. Tuhan adalah Tuhan yang penuh dengan kasih karunia, penuh dengan pengampunan, penuh dengan berkat-berkat. En hij doet niet liever dan zijn genade, zijn gunst te geven. Dan tidak ada keinginan yang lain daripada Tuhan terlebih dari mencari orang-orang untuk bisa memberkati mereka dengan perkenaannya. Ja. Dus dan kan je de vraag stellen, waarom ervaart niet iedere christen die gunst? Of waarom ervaren wij niet op elk moment Gods gunst in het leven? Jadi mungkin nanti bakal ada pertanyaan, kenapa orang-orang Kristen tidak selalu mengalami perkenaan Tuhan itu. Iedereen die ervaart wel eens slechte dingen. Ada orang-orang yang mengalami hal-hal yang jelek. En dan kan je de vraag stellen, ja, maar God wil toch altijd het goede geven, waarom gebeurt dit nu soms? Dan mungkin kita bertanya, bukankah Tuhan selalu mau yang terbaik buat anak-anaknya?
lalu kenapa hal yang jelek ini sekarang terjadi? Ja. Ik wil dan graag een paar volgende versen lezen. Dus in Spreuken 8, vers 35 lezen we het volgende. Want wie mij vindt, vindt het leven en verkrijgt de goedgunstigheid of gunst van de Heere. Saya mau membagikan beberapa ayat, salah satunya di Amsal 8 ayat 35. Karena siapa mendapatkan aku, mendapatkan hidup, dan Tuhan berkenan akan dia. En Spreuken 8 gaat over wijsheid. Amsal 8 ini berbicara tentang hikmat. En wijsheid, mij is wijsheid, staat met een hoofdletter. Dat gaat eigenlijk over Jezus zelf. Als je Jezus, die ook wijsheid is, vindt, vind je het leven en verkrijg je ook de gunst van de Heer. Di terjemahan bahasa Belanda, me atau aku itu ditulis dengan huruf besar, dan huruf besar itu adalah Tuhan Yesus sendiri. Yang jadi siapa yang mendapatkan hidup dan berkenan akan Tuhan akan mendapatkan Yesus, yaitu hikmat itu. Ja, dus Jezus is wijsheid. Daarom moeten we altijd op zoek gaan naar Jezus, moeten we een relatie hebben met God zelf. Dan karena Tuhan Yesus adalah hikmat itu sendiri, maka kita seharusnya selalu harus mencari Tuhan Yesus yang adalah hikmat itu. Ja. In de volgende vers dat ik wil lezen is 2 Petrus 1, vers 2. Mogen genade en vrede voor u vermeerderd worden door de kennis van God en van Jezus onze Heer. Ayat berikutnya ada di 2 Petrus 1 ayat 2. Kasih karunia dan damai sejahtera melimpahi kamu oleh pengenalan akan Allah dan akan Yesus Tuhan kita. Het spreekt hier over kennis. Dus we moeten ook beseffen dat die gunst er is voor ons. Ayat ini berkata tentang pengetahuan, dan jadi kita harus tahu bahwa ada pengetahuan tentang perkenaan Allah. Misschien weten we wel dat God altijd het goede wil, maar we beseffen het ook niet op ieder moment. Mungkin kita udah tahu bahwa Tuhan itu selalu mau yang terbaik, tapi tidak setiap saat kita menyadari apa yang sudah kita tahu ini. Het kan zeker geen kwaad om af en toe daaraan herinnerd te worden. Jadi nggak ada salahnya kalau kita selalu bisa diingatkan tentang hal ini. Ja. Daarom is het goed om Gods beloften ook iedere keer te herhalen, zodanig dat het ook een waarheid wordt voor ons, een rema-woord wordt in ons hart. Jadi nggak ada salahnya kalau kita selalu mengingat dan memperkatakan kembali semua firman Tuhan, dan apalagi saat firman Tuhan itu menjadi suatu rema buat kita. Ja, want hier lezen we, mogen genade en vrede vermeerderd worden. Dus het kan groter worden. Het kan groter worden in je hart door de kennis, door het woord van God. Dan kita baca bahwa kasih karunia dan damai sejahtera itu bisa melimpahi kita, bisa berlebihan melalui pengenalan kita akan firman Tuhan, akan Tuhan sendiri. Dus God heeft alles al gegeven. We hebben het al gekregen, maar het moet groeien in ons. Jadi Tuhan itu sudah memberikannya kepada kita, kita sudah menerimanya dan ada dalam kita, tapi itu harus bertumbuh di dalam hidup kita. Ja, zoals kindjes groot worden, zo moet ook Gods woord in ons groeien. Seperti saat seorang anak itu bisa bertumbuh, begitu juga firman Tuhan dalam hidup kita harus bisa bertumbuh. Ja, en dan kunnen we groeien van kind naar zoon of dochter naar volwassen. Jadi kita bisa bertumbuh dari seorang anak menjadi anak kecil, menjadi seorang anak dewasa, anak-anak Tuhan. Ja,
Het volgende vers is eigenlijk vers 3 van 2 Petrus 1. Immers, zijn goddelijke kracht heeft ons alles geschonken wat tot het leven en de godsvrucht behoort, door de kennis van hem die ons geroepen heeft door zijn heerlijkheid en zijn deugd. Dan kita baca ayat yang ketiga, karena kuasa ilahinya telah menganugerahkan kepada kita segala sesuatu yang berguna untuk hidup yang saleh oleh pengenalan kita akan Dia yang telah memanggil kita oleh kuasanya yang mulia dan ajaib. Dus hier staat het nog een keer dat dat God is die ons alles geschonken heeft. Die alles, niet een deel, maar alles geschonken heeft. Jadi sekali lagi dijelaskan di sini bahwa Tuhan memberikan semuanya, bukan kita, bukan hanya beberapa bagian saja. Ja, dus alles wat tot het leven en de godsvrucht behoort. Dus alle goede dingen gaat erin. Jadi Tuhan itu sudah memberikan semua hal-hal yang baik buat membuat kehidupan kita berbuah di dalam Dia. Ja. Nog een belangrijke sleutel naast weten wat er in Gods woord staat, is ook geloof. Dan di samping pengetahuan itu tentang firman Tuhan, yang penting juga adalah iman. Dat lezen we in Romeinen, hoofdstuk 5, vers 2. Je kunt misschien ook in het Engels lezen. En daar staat er: Through him also we have access by faith into this grace. And grace is here a state of God's favor in which we firmly and safely stand. Kita baca mengenai iman ini bisa juga di Roma 5 ayat 2. Terjemahan bahasa Indonesia, oleh Dia kita juga beroleh jalan masuk oleh iman kepada kasih karunia ini. Ja, het is dus door geloof. We kunnen het weten wat in Gods woord staat, maar dan is het ook door het geloof dat we het activeren en actief maken in ons leven. Jadi melalui pengetahuan kita bisa tahu akan firman Tuhan, tapi kita juga bisa mengenal firman Tuhan melalui iman. Ja, we moeten ontvangen, in geloof ontvangen wat God al voor ons heeft voorbereid. Jadi kita menerima dengan iman semua yang sudah Tuhan siapkan. Het is eigenlijk zeer gemakkelijk, het christelijk geloof. Maar het vraagt dus geloof en een volledig vertrouwen op God. Jadi iman Kristen itu sebenarnya gampang aja, yaitu kita hanya percaya saja, menaruh iman kita terhadap Tuhan. En hoe krijgen we geloof? Jullie kennen dat vers ook. Het staat in Romeinen 10 vers 17. Zo is dan het geloof uit het gehoor en het gehoor door het woord van God. Dan bagaimana mengenai iman ini kita bisa juga baca di Roma 10 ayat 17. Jadi iman timbul dari pendengaran dan pendengaran oleh firman Kristus. Ja, dus veel luisteren naar Gods woord, veel lezen in Gods woord, dat bouwt je geloof op. Jadi melalui banyak mendengar dan banyak membaca firman Tuhan ini, kita akan bisa membangun iman kita. En vergeet niet dat God altijd het goede wil geven. Hij wil het ons altijd zegenen, maar we moeten ook in geloof ontvangen. Dan jangan pernah lupa Tuhan selalu mau yang terbaik buat kita, Dia selalu mau memberkati kita, tapi jangan lupa bahwa kita harus bisa menerimanya dengan iman juga. Nu, het wil niet zeggen dat we dan nooit tegenslag gaan hebben of slechte dingen gaan ervaren. Tapi bukan berarti bahwa kita nggak akan pernah mengalami hal-hal yang tidak baik atau mungkin ada pertentangan-pertentangan yang kita alami.
We leven nog altijd in de wereld en dus er kunnen nog altijd slechte dingen gebeuren. Kita masih tetap hidup di dunia ini, dan selama masih di dunia ini masih akan tetap ada itu hal-hal yang tidak baik. En God heeft trouwens ook nooit beloofd dat we een zeer, zeer gemakkelijk leven zullen hebben. Hij heeft zelfs vervolgingen en verdrukkingen voorspeld eigenlijk als christen. Tuhan itu sebenarnya juga tidak pernah berkata bahwa semuanya akan gampang-gampang saja, akan indah-indah saja. Bahkan di firman Tuhan dikatakan bahwa akan ada banyak tekanan, akan ada banyak kesulitan yang bisa kita hadapi. Ja, maar wees er zeker van dat God er in elke situatie is en dat hij zelfs in die situaties zijn gunst wilt laten zien. Tapi ada suatu jaminan Tuhan bahwa Dia akan selalu ada bersama kita saat kita menghadapi tekanan-tekanan yang jelek ini, yang berat dalam kehidupan kita. Dus wees gerust. Jadi percayalah. Na regen komt zonneschijn. Biasanya selalu setelah hujan, maka terbitlah matahari. En God wil altijd het beste met ieder van ons. Dan Tuhan selalu mau yang terbaik terjadi buat kita masing-masing. Ik merk het ook in mijn leven, maar jullie kennen het wel. Ik had nooit gedacht om te trouwen met mijn mooie vrouw en een leuk kindje al te hebben. Dan ini juga yang terjadi melalui hidup saya sendiri, bisa bertemu dan menikah dengan istri saya yang cantik, dan bahkan sekarang sudah dikarunia anak. Ja, en ja, ik ervaar het echt wel als Gods gunst, als zijn zegening. En ik geloof dat het ook voor ieder van jullie, dat God ook dat wilt geven. Dan saya menerima semua ini sebagai suatu perkenanan Tuhan, sebagai salah satu berkat-Nya. Dan saya percaya ini juga bisa terjadi buat kita semua. Amen. Amin. Dat is eigenlijk heel kort wat ik wou delen. Ik weet niet of jullie zelf getuigenissen hebben. Ini pendek yang mau saya bagikan pagi hari ini. Mungkin ada saudara-saudara yang mau bersaksi atau mau menambahkan sesuatu. Het is altijd leuk om jullie verhalen, jullie getuigenissen te horen. Selalu indah sekali, menyenangkan kalau bisa mendengar ada yang mau sharing kesaksian atau apa En deh. het kan ons ook opbouwen. We kunnen ook van elkaar leren. Jadi kita bisa saling menguatkan, bisa saling membuat kita bertumbuh satu sama lain, bisa belajar satu sama lain. Mm-hmm. Ada yang mau share? Ada yang mau share sesuatu? Silahkan, jangan ragu-ragu. Iya, jangan ragu-ragu, Ika, betul. Lah, saya kan udah sambil share. Oh iya, tapi boleh share sendiri juga. Oh, ada waktunya. Apa mau share? Benaya kayaknya mau share, Benaya. Ya. Belum bisa ngomong tapi. Aku share sedikit. Ayo Benaya cerita-cerita. Mamanya share sedikit. Oh, mama wil iets delen. Ja. Gitu ya, bagus. Ya, iya kayak yang tadi Mike bilang, benar sih. God's favor itu kita dapat bukan yang translate kamu ya? Ja.
Ja, zoals Michael daarnet zei, ja, Gods gunst, dat is iets dat we krijgen. Bukan karena kitanya, Niet vanwege onszelf, bukan karena bahkan bukan karena iman kita, percaya kita, niet altijd door ons eigen geloof, tapi karena kebaikan Tuhan. maar door de goedheid van God. Ya, karena aku ngalamin ini sendiri, Want ik maak het ook zelf mee. justru di saat bisa dibilang iman aku lagi goyah ya. Zelfs in het moment dat mijn geloof een beetje aan het wankelen was. Iya, aku kayak worry. Ik was aan het zorgen maken. Kan dibilang kalau worry ya berarti ya kita kadang worry-nya yang berlebihan ya. En ja, het is toch een beetje veel zorgen aan het maken soms. Iya, bisa dibilang itu kan nggak punya nggak percaya ya sama Tuhan gitu bahkan kadang. Dat je zelfs zou kunnen zeggen ja, dat je niet echt vertrouwt of gelooft in God. Iya, atau bahkan kadang kalau lagi komplain sama Tuhan. Of je gaat zelfs zeuren of klagen bij God, ja. Ya, justru malah Tuhan tunjukin favor-nya dia gitu. En juist op die momenten toont God zijn gunst. Di situ aku jadi kayak rasa, oh ya. Gitu. En dan heb ik het gevoel, ja, oh ja. Bukan karena iman aku, bukan karena kebaikan aku. Het is niet door mijn eigen geloof of door mijn goedheid. Ya bisa dibilang iman aku bahkan lagi tanda tanya, bukan tanda tanya. Iman aku bahkan kayak lagi, aduh Tuhan gimana sih, gitu, lagi komplain gitu. Maar juist mijn geloof is een beetje twijfelen, een beetje klagend. Tapi justru di situ Tuhan kirim favor-nya banyak banget gitu buat aku. En juist op die momenten geeft God heel veel gunst aan mij. Ja, dan ya luar biasa ya, Tuhan baik banget. En het is echt geweldig, God is zeer, zeer goed. Dan di situ dia ampunin kita lagi. En hij vergeeft ons dan op die momenten. Iya, kayak oh ya udah Tuhan maaf ya, udah komplain gitu. En dan vraag je wel vergeving. Ja, Heere, sorry, ik heb geklaagd. Iya, udah meragukan Engkau gitu. Ik heb getwijfeld aan u. Tapi malah justru dapat God's favor yang luar biasa gitu. Maar je krijgt juist een geweldige gunst van God. Udah sih itu. Ja, dat was wat ik wou delen. Ja. Inderdaad, onze God is goed en goed en goed is nooit slecht. Memang benar Tuhan kita adalah Tuhan yang sangat baik, yang tidak pernah ada jeleknya. Inderdaad, ook als wij aan het wankelen zijn of aan het twijfelen of in moeilijke situaties zitten, dat zijn goedheid ook nooit stopt. Dan memang benar, walaupun kita secara manusia ada saat-saat kita lemah, ragu-ragu, takut, tapi perkenan Tuhan itu tidak pernah berubah. Want zijn woord zegt, zijn goedertierenheid is tot in de eeuwigheid. Stop nooit. Karena firman Tuhan berkata, kebaikan Tuhan itu tidak pernah berhenti. En inderdaad, het probleem is soms dat we het niet kunnen ontvangen. Dan memang masalahnya terletak di diri kita yang kadang tidak bisa menerima perkenan ini. Zijn goedheid is altijd ter beschikking van de gelovigen. Padahal kebaikan Tuhan itu selalu tersedia buat orang-orang percaya. Het was een mooi woord van Michael en vooral wat wij moeten focussen is, wordt daar verschillende keren gezegd, de kennis van Jezus Christus. Sharing yang sangat baik, indah dari Michael, tapi yang harus kita lebih fokus adalah juga tentang pengenalan, pengetahuan akan Yesus.
Hoe meer wij kennis over Jezus Christus hebben, hoe meer wij zijn gunst kunnen ontvangen. Semakin banyak kita mengenal siapa Tuhan Yesus, semakin lebih lagi kita akan mengalami perkenanannya. Niet dat hij plots beter wordt of meer goed zijn tegenover ons, maar het is wij die meer open kunnen zijn voor hem. Bukan karena perkenanannya Tuhan itu bertambah, tapi karena pengetahuan kita tentang perkenanan Tuhan yang berubah, yang lebih bertambah. Want alles is nu afhankelijk van ons. God heeft alles al gegeven. Karena semua kembali tergantung kepada kita, karena Tuhan sudah menyediakan semuanya. Dus het besluit is, hoe meer we hem kennen, hoe meer we van hem kunnen ervaren. Jadi kuncinya semakin kita mengenal Tuhan, semakin lebih lagi kita mengalami perkenanannya. Laten we bidden samen. Mari kita berdoa bersama. Onze Vader die in de hemel zijt, Bapa kami yang di surga, we danken u voor al de goedertierenheid die u al getoond hebt aan ons, Heer, en die u nog zal tonen. kami bersyukur buat semua kebaikan-Mu yang sudah Engkau berikan dan yang masih akan Engkau berikan buat kami. Dat we nog meer openbaringen en wijsheid mogen ontvangen om die nog meer te kunnen ervaren, Heer. Biar kami bisa lebih lagi menerima hikmat dan perkenanan-Mu yang akan Engkau berikan lebih lagi buat kami. We hebben verse openbaringen elke dag opnieuw nodig, Heer. Kami membutuhkan Engkau setiap hari lebih lagi, Tuhan. En zoals uw woord ook zegt, uw genade is elke dag opnieuw fris, vers. Dan seperti firman-Mu berkata bahwa kasih karunia-Mu itu baru setiap hari. Dank u voor alles wat u al voorbereid hebt voor ons, Heer. Terima kasih buat semua yang sudah Engkau siapkan buat kami, Tuhan. Ook aan ieder die dit gebed of dit woord zou beluisteren, Heer, dat ze ook aangeraakt mogen zijn. En Juga buat semua yang akan mendengarkan sharing pagi hari ini, mereka akan semua dijamah seperti kami saat ini, Tuhan. maak ons vurig terug, Heer. Buat kami kembali berapi, api di dalam Engkau. Vurig voor u, Heer. Kami bertambah lebih berapi-api buat Engkau, Tuhan. Vurig voor uw woord. Buat firman-Mu, Tuhan. Vurig voor nieuwe openbaringen. Berapi-api untuk pembukaan yang lebih lagi daripada-Mu. Dank u voor nieuwe salving over ons leven, Heer. Terima kasih buat urapan-Mu buat dalam hidup kami. Dat u ons steeds verder versterkt en bemoedigt. Biar Engkau lebih lagi menguatkan kami dan memberkati kami. Zodat we steeds kunnen wandelen als iemand die meer is dan overwinnaar. Sehingga kami bisa berjalan lebih lagi sebagai seorang yang lebih dari pemenang. En dat de liefde van de Vader, Dan biarlah kasih dari Bapa, de genade van Heer Jezus Christus, karunia dari Tuhan Yesus Kristus, de gemeenschap met de Heilige Geest, dan persekutuan dengan Roh Kudus, dat we steeds mogen ervaren en onze deel mag zijn. bisa kami alami dan menjadi bagian hidup kami terus. In Jezus machtige naam. Dalam nama Tuhan Yesus yang berkuasa. Halleluja. God zegen jullie allen. Amen. Haleluya. Tuhan berkati semua. Amin.